Koj mus dab tsi los ua li cas tsis los ib tug luag ntxhi, koj yuav los ib tug ntshaus tag npaum li koj na? Ntau, kuv mus cov zos los xwb os, kuv twb tsis ua li cas os. Es koj mus teb los los? Aw, yog koj. Suab Cua, ob peb hnub no es Yaj Kim neb zoo li cas lawm xwb na? Ua cas hnub ib Yaj Kim los mus khawb qhiav kuv tsis pom koj nrog lawv mus? Twb yog hnub ib peb los tseem yuav mus them peb liaj teb thiab, nws ho tsis tuaj hais kuv thiab es kuv thiaj li tsis mus. Es koj nrog lawv mus thiab los? Kuv twb tsis mus thiab os, tab sis twb yog Yaj Kim thiab Muaj Hmoo nkawd los, kuv ntsib nkawd kuv nug kuv thiaj li paub xwb os. Los, es Muaj Hmoo ho yog tus twg no? Koj tsis paub Muaj Hmoo los? Muaj Hmoo ces yog tus nrog nrog Yaj Kim os. Muaj Hmoo yog Yaj Kim lawv cov kwv tij, nyuam qhuav los nyob hauv peb zos no tsis ntev thiaj tsis tau muaj neeg paub xwb os. Los, ntshe lawv nyuam qhuav los tsis ntev kuv thiaj li tsis paub. Yog mas, ces kuv mus lawm. Niam, ua li cas ntev npaum no lawm yeej tsis pom niam laus los li ne? Puas yog hais tias niam laus chim rau kuv lawm ne yom? Suab Cua yeej tsis chim rau koj li os me ntxhais. Suab Cua twb txaus siab muab Yaj Kim rau koj lawm ne. Yog muab Tsim Nuj thiab Yaj Kim nkawd sib piv ces kuv yeej xum kom koj tham me tub Yaj Kim os me ntxhais. Kuv ua niam kuv xav kom koj tau lub neej zoo mos mog. Niam, kuv ntshai hais tias niam laus thiab Yaj Kim nkawd twb sib tham zoo zoo lawm. Yog hais tias kuv cia li tham Yaj Kim, tsam Yaj Kim ho xav li cas rau kuv thiab os. Ho niam laus los ntshe yuav tu siab rau kuv vim hais tias wb yog viv ncaus tiag tiag os. Hov yus, me ntxhais, tsuas yog koj thiaj tseem xav hais tias Suab Cua yog koj tus niam laus xwb os. Kuv yog niam kiag kuv twb tsis xav hais tias nws yog kuv tus ntxhais lawm na. Niam, Suab Cua twb yog koj yug ib yam li kuv thiab, ua li cas koj hais li koj no? Thiab hnub ib koj hais tias niam laus Suab Cua muaj tej yam koj tsis tau qhia rau kuv yog dab tsi os? Me ntxhais, kuv ces yeej tsis pom qab yuav piav qhia koj li cas li os. Suab Cua ces yog ib tug niag hmoov hlob, yug kiag poob nthav los ces mob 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 los txog niaj hnub nim no koj txiv ua wb ua neeb ua yaig kho npaum li cas los yeej tsis zoo, ua rau koj txiv wb txom nyem tag li no mas. Os, qhov koj tsis xav hlub niam laus Suab Cua yog li koj xwb. Niam laus Suab Cua twb nquag plias tsis muaj mob muaj nkeeg lawm ne. Tsuas yog hais tias nws tsis muaj mob xwb na, nws ces tsis tsis teeb meem kuv mob hlwb tag, tsuas tim koj txiv tib leeg nkaus xwb mas. Yog hais tias thaum Suab Cua me koj txiv mloog kuv hais na, ntshe niaj hnub no kuv twb tsis nyuaj siab tag npaum no na. Me ntxhais Suab Cua, nws pog vwm li, nws loj luaj li no los nws pog twb tsis tau zov nws li, ntshe nws tu tu siab pob. Qhov nws muaj muaj mob, ua zog li ub ua zog li no los ntshe twb yog nws tu tu siab pob. Koj niam, nag hmo koj mus saib tus me ntxhais Suab Cua, lawv hais li cas xwb os? Los yog hais tias lawv saib tsis pom dab tsi dua li thiab na? Kuv saib pem niam tais saib pom kawg. Tiag los? Yog li lawv ho saib pom li cas no? Puas yog tias wb tus me ntxhais Suab Cua raug lawm os? Raug li cas na, txhob txwm xwb, thaum twg zoo sij hawm mam li qhia rau koj. Yog lawv ho saib pom li cas, koj qhia tsis tau rau kuv mas, kuv twb xav paub thiab ne, qhia rau kuv los mas. Nws zoo tham los cas na, thaum twg wb ob leeg tso. Ua li mas. Me ntxhais Suab Cua, nws tsis txhob tu siab mog, nws txiv mam li muab qaib muab qe hu nws plig os. Nws yog poob plig muab qaib muab qe hu zoo cas na, ntshe hu nkim xwb os. Ab, koj niam, koj yuav hais dab tsi li koj rau me ntxhais Suab Cua na? Yog yus me nyuam lawm ces thaum muaj mob muaj nkeeg ces ham tsis tau siv tsiaj siv txhu kho kom me nyuam zoo lawm. Yav tag los kuv tsis paub, kuv thiaj nrhiav txhua txhua hauv kev kho kom nws zoo xwb. Tam sim no kuv twb paub lawm, kuv yeej tsis kho li lawm. Koj niag ntxhais ntawm koj lim hiam rau kuv, ua nyuj rau koj xwb na. Hais dab tsi li koj rau me nyuam na? Me nyuam tseem me me, me nyuam nws paub lim hiam thiab paub ua nyuj os. Cas thiaj tsis paub na, nws yeej paub ntsoov nws thiaj thaj rau koj tus me nyuam. Es ntxhais Suab Cua, koj puas xav mus ua si os? Kuv xav pw os. Koj xav mus pw los? Yog li ces nws mus pw ua ntej na. Tej Lis, kuv hais rau koj na, tau yav tag los wb kho koj tus ntxhais tsis zoo li los nws txhob txwm los ua rau wb kom wb txom nyem xwb na. Koj niam, koj hais dab tsi li koj na? Tsam me nyuam hnov me nyuam tu siab hos. Kuv hais tsis hais tiag los mas, koj tus ntxhais Suab Cua no, koj tus hluas nkauj Nkauj Suab los yug thawj xwb na. Koj niam, koj hais dab tsi li koj na? Tej lus no tsis zoo lam tau los hais lawm. Niam tais saib pom niam tais hais li ntawd rau koj los? Hais tsis los mas, niam tais saib pom niam tais hais tias nws yog Nkauj Suab los thawj xwb, nws chim nws thiaj txhob txwm los ua rau wb xwb no. Seb koj yuav ua cas, muab xa mus nrog zoo kiag xwb los mas. Kuv yeej tsis ntseeg li os. Nkauj Suab yeej tsis lam yuav los thawj ua kuv tus me nyuam li os. Thaum xub los kuv yeej tsis ntseeg thiab na. Kuv rov qab hais kom niam tais saib, saib tag saib dua los yeej tias yog Nkauj Suab tiag no xwb na. Tiag tiag los koj niam, ua li cas wb twb saib thiab ua neeb kho ntau zaus, lawv twb tsis hais li niam tais hais mas. Kuv xav hais tias yav tag dhau los muaj tej tug wb mus hais lawv lam tuaj ua kom tag thib xwb na, ho muaj tej tug ua saib pom los yog yus me nyuam lawm es lawv tsis qhia xwb na. Koj niam, txawm muaj tseeb tiag li ntawd lawm los, me ntxhais Suab Cua twb los yog wb tus me nyuam lawm ces, txawm koj hais tau li ntawd los, kuv ua txiv kuv lub siab tsis khuv yuav muab wb tus me ntxhais coj mus nrauj zoo li ntawd na. Koj tsis kam coj nws mus nrauj zoo, koj tseem yuav cia nrog wb nyob kom nws txhob txwm ua rau wb kom wb lub neej txom nyem tshaj no los? Tam sim no kuv mam xav tawm hais tias, tau yav tag los niam Vwm Vwm pom me ntxhais Suab Cua zoo li Nkauj Suab los yeej muaj tiag ne. Tsis tau ntseeg kiag li os. Yav tag los thaum uas niam Vwm Vwm ntawd, kuv xav hais tias ntshe yog niam Vwm Vwm es niam qhuav muaj txaij niam thiaj li pom li ntawd xwb no. Tam sim no twb paub lawm, saib koj yuav ua cas. Txawm yog tim nws, nws ua niam Vwm Vwm niam thiaj tuag lawm ntag. Koj niam, txawm hais tias wb paub qhov tseeb lawm los wb yeej ua tsis tau li cas na. Txawm yog Nkauj Suab los tsuas yog tus ntsuj tus plig lawm xwb, tus neeg twb tsis yog lawm ne. Cia wb mam rov qab mus nug niam tais seb puas muaj txoj hauv kev kho tau me ntxhais kom me ntxhais tsis txhob txob txob wb lawm xwb os. Tej koj kuv twb nug niam tais tas lawm na, niam tais tias txawm wb yuav ua neeb ua yaig kho npaum cas los nws yeej tsis zoo tus qab. Niam tais tias kom wb ua siab ntev tos kom txog thaum nws loj, kuv yuav ua cas tos tau na. Yog niam tais twb hais li koj lawm ces koj yuav tsum tau siab ntev ua kom txog hnub me ntxhais loj xwb mas. Ua li los mas, tab sis kuv lees tsis tau rau koj hais tias kuv yuav ua kom txog hnub ntawd na, yog hnub twg kuv ua tsis tau lawm, koj tsis xa kuv mam li yog tus xa. Nws txiv tus me ntxhais Suab Cua, txawm hais tias yav tag los nws pog thiab nws niam peb tau ua tej yam txhaum rau nws lawm los thov nws ho zam txim thiab nawb. Txij no mus nws twb los yog nws niam wb tus me ntxhais lawm ces nws tsis txhob muaj mob muaj nkeeg, tsis txhob txob nws niam wb lawm nawb. Ua li txiv, kuv twb tsis chim ne. Txiv paub kawg os, txhua yam no yeej tsis yog tim txiv tus me ntxhais li os. Tej Lis, koj puag Nkauj Suab tsis na, ces koj yuav mus puag tij tam koj na. Koj niam, koj hais dab tsi li koj na? Los yog tus me ntxhais Suab Cua na. Koj twb paub tias yog li cas los sav, nws twb tsis muaj mob koj puag nws ua dab tsi no? Os, tsis yog tias koj paub lawm es koj xav puag nws los? Koj niam, ua li cas koj hais tau li koj no? No yog ib tug me nyuam wb yug tiag na. Ces koj yuav hais cuag li koj tsis yog nws niam li. Kuv yog nws txiv tiag tiag, kuv tsis muaj lub siab xav zoo li koj hais koj na. Kuv yeej paub tias koj tseem nco nws kawg los mas, txhob cia kuv paub tias koj ua tshab no na. Mus, txhob nyob ze koj txiv os.